Иоанны Евангели, фӕндзӕм сӕр дыууын дыккӕгӕм ӕмдзӕвгӕйы бакӕсдзынӕн. Фыд тӕрхон дӕр никӕмӕн кӕны, фӕлӕ ӕппӕт тӕрхон бакодта фырты бар. Фыды куыд нымайынц, афтӕ се ппӕт дӕр фырты куыд нымайой. Фырты чи нӕ нымайы, уый йын йӕ рарвитӕг фыды дӕр нӕ нымайы. Аммен. Фыд, ома Дунесфӕлдисӕг иунӕг кадджын Хуыцау, Фырт, ома Йесо Чырысти. Ӕмӕ ам Фыстад афтӕ зӕгъы, цӕмӕй цы адӕймаг нымайы иунӕг кадджын Хуыцауы ӕмӕ йӕ куыд нымайы, точнӕ афтӕ хъуамӕ нымайа, хъуамӕ нымайа адӕймаг йӕ фырт Йесо Чырыстийы дӕр, уымӕн ӕмӕ Дунесфӕлдисӕгӕн цы бартӕ ис ӕмӕ йӕ бон цы у, уыцы бартӕ ис абон Йесо Чырыстийӕн дӕр. Ӕмӕ Дунесфӕлдисӕгӕн йӕ бон цы у, цы хъарутӕ йӕм и, уыцы хъарутӕ ис Йесо Чырыстимӕ дӕр. Кӕс-ма ам куыд зӕгъы Фыстад: Уымӕн ӕмӕ Фыд йӕхӕдӕг царддӕттӕг куыд у, афтӕ йӕ Фырты дӕр скодта царддӕттӕг. Мӕнӕн Чырысти раарфӕ кӕнӕд, мӕ йӕхи байгом кӕнӕд се ппӕтӕн дӕр.